Meu na sauma mada na nona taro na turaga e taro tiko mai qo. Waisake Sivoi Naiduki, ni yadra vinaka. Na cava na tarabewa? Na tarabewa qo e dua na vosa sega ni dau rogo vakalevu. Na tarabewa e rua tiko na vosa e okati tiko kina. Na imatai na tara, na kena ikarua na bewa. Na tara e levu tiko na kena ibalebale. Io, na tara koya e vakayagataki tiko i ke, qo na nomu vakayagataka na ligamu mo tara kina e dua na ka, se mo yacova kina e dua na ka. Na kena ikarua na bewa. Na bewa oqo e dua na gacagaca ni vale. Eda dau raica vakalevu na bewa ena vale vakadoka, sega vakadua ni cala. Da dau tiko mai na koro, levu na vale dau tara ena koro e vale vakadoka. Io, ena gauna e sa da dau tara tiko na vale, na gauna era sa dau tekivu mera coba yani kina na isa. Eda raica o ira kece na isa, ena ruku ni isa oqo e cici tiko kina e dua na kau vakababa mai na isa kadua kei na isa kadua tale. Sa i koya sara ga oqo na bewa. Se yacana vakaperitania na ceiling beam. Ena gauna e sa tara oti kina na vale, eda na qai raica na bewa e sega vakadua ni dau tiko i ra o koya. O koya e cere sara tiko i cake. Eda sega ni rawa ni yacova meda tara kevaka eda tu cake tiko i loma ni vale. Na vosa oqo na tarabewa e vakaibalebaletaki sara ga mai vei na kau ni vale oqo, na bewa. Na kena ibalebale o koya ni sa rui cere i cake, se na yacana vakaperitania, very high. E tiko tale e dua na kena ivosavosataki, taratarabewa. E tautauvata ga, io, na taratarabewa vaka me sa tiko sara i cake o koya. Se yacana vakaperitania, extremely high. Oqo na ibalebale ni vosa oqo na tarabewa. Vinaka.